Arkiman, lukuman, un fu a programa Sranan San E Psa, dan un de ini den ether. Wi e bari wan switi kon na ini, wan switi odi. Èn dan wi e bigin so. Wi e bigin teki a sani, wi e bari Kawna, Kawna wi e saka go na Marwina, wi e bari ala den sma dape, Dritabiki, lontu kon. Yu sabi tok, dan un teki Brokopondo, bari ala den sma fu Depernasi, Botopasi, ala den seisei, den prespres dape, Pokigron, baya Pokigron kisi stroom. Ya, un fersterki den. Ya, uiteraard, dan a sma tu tok, dan a Srananman tok. Dan a Srananman, ya. Dus un breiti gi den. En dan recht de tapu. Dan recht na tapu, ya. Dus dat is geen gunst. Nee, is helemaal geen gunst. Want dan den e pai fu a stroom. E pai fu a stroom, ya. Ya, dati. So, dan wi e bari, un fersterki den sma dati, dan wi e bari saka kon, wi e bari Brownsweg, Klaaskreek, ala den dorpu dorpu, wi e bari saka kon, dan te un doro, te un nyan fu baka pasi. Ma broko mi baka, mi no de yara, mi no e go dape. No, dape yu no mus go, want yu baka e broko tok. Yu baka e broko, dus dan. Maar ja, gegroet zijt gij. Ja, natuurlijk. Iya, dan wi e psa kon doro, dan un miti Para. Dan wi e bari ala den Para pernasi, bigin Akutiri, Bersaba, Ofrito, Norbo, ala den prespresi, Bosekondre, Anofru, ala den kondre dape wi e bari, Wasimbo kondre, wi e bari Billiton, ala den sei Para pasi, dan un saka kon miti Kofi Dyompo. Ya, Bernarddorp, dati sei so, Kofi Dyompo, dan wi e bari den odi, wi e kari den wan switi kon na ini. Ya. So, dan te un doro dape, dan wi e koti gwe baka. Wi o boro teki leiding. Dan un fadon na Saramaka, Koroni, Nickerie, un bari ala den sma dape. Wan switi kon na ini, dan un kon baka, dan un doro Hartjestad yara. Paramaribo dus. Paramaribo, ala den Pont Boiti, den Toekomst pasi, Flora pasi, ala den prespresi, den birti birti, Kwata pasi. Dan bari wi odi, un kari wan switi kon na ini, èn leki fa un sabi taki a sani na un dyesi wan twee-eenheid. San a sani e wroko. Yu sabi tok. Dus dati wani taki na mi nanga brada Rut, dya brada Rut kon na ini. Ya, masra Gambo, dan un de baka tide fu tyari a programa èn den tori de. Tori de, ya. Tori de. Èn fosi un bigin, natuurlijk un mus taki den sma odi na tra sei, den diaspora sma. Ya. So wi e taki odi den sma London, sobu Engeland. Ya. Dubai wi e taki odi. Ya. Zwitserland. Ya. België. Dape den man e arki unu, ya, den man melde mi. Iya. België, man. Iya, Spanje tu, tok. Ya, tok, den man e arki unu. Natuurlijk, unu kan fergiti Tata Kondre. Dati na bakermat. Want dape den man de, èn ala den man di dape, den man taigi mi tu, masra Rut, yere no. A no taki un lon gwe, maar un kon na un mma, a mma nanga p'pa dape. Iya, tok. Dus dati wani taki winsi brada no lobi tata. Nee. Maar a e tan wan sani. Na mama bobi. Ya. Mooi zo. Èn den man leg uit taki den man go dape studeri èn te den man klari, dan den man e kon na den pe den gebore baka tok. Yu sabi tok. Leki fa masra Chan ben go studeri, dan a kon baka. Yes, dan a man kon baka. Mooi zo. So wi e taki den sma odi na Rotterdam, Zevenkamp. Ya. Dape Rotterdam. Wi e taki den sma odi in Amsterdam, Utrecht, Den Haag. Ya. Haarlem. Haarlem. Ala sma dape wi e taki odi. Èn yu sabi, wan man san e arki unu, a man de nanga vakantie dya ook tu. A man e tan Amsterdam, hè? Iya, yongu, yu e mai a grasi puru a mi fesi, yongu. San dan? Masra Merlin en gevolg. A man dya? Iya, a man dya. A man kon nanga vakantie. Iya. A man kon luku san e psa dya. Iya. Dus in plaats a man ben go bijvoorbeeld na Spanje of wan tra presi, dan a man taki mi e kon na mama Sranan. Dati. Dati na a man kon luku san e psa. Èn dya, mi hoop dati a man wan switi vakantie. Iya. Yu sabi tok? Mooi zo. Èn te a man go a tra sei, dan a man sa leg mi uit fa Sranan switi. Iya. Oké, masra Gambo. So, we arkiman, lukuman, leki fa un sabi, mi a wan odi e koti taki pramisi Kawna e fati koro. Dus dan fa un sabi, yu ben abi sma di ben e feni sani, ma yu sabi taki fosi masra Fene ben e kari, ben e taki over splijtzwam. Ya. Yu sabi a sani dati. Èn te a e panya, a e panya. Natuurlijk. Yu sabi tok. Dus dati na wan vakdeskundigheid fu a meneer dati. Ya. A heerschap. Na wan beroep tok. Na wan beroep. Na wan beroep tok. Ya, splijtzwam. Splijtzwam, ya. Ya. A wan tra nen tu, hè. Sani ba. Ete wan tra nen de. Ya tok. Ya no? Woekerplant. O, woekerplant. Ya, dati un ben taki. Ya. Oké. So, we yere dyaso dati son sma e feni taki den witte jongens in korte broeken ben taki de beste stuurlui staan aan wal. Ma te a yuru doro, te yu de a seisei, yu e meki bari leki te bal e plei tok. Ya tok. Yu e bari fu a man dati no bun, disi no bun, dati no bun. Dati yu go. Te den man poti yu na plei, yu na niente kapito. Mi e noti. Mi e noti. Mi e noti. Mi e noti, no de noti, klari. We dan arki fa sma ben e rigeri, e leg uit. Fa den o seti sani. Kari sma kon, yu sabi, ya, kari sma kon protesteri tegen bun beleid. Dati. Na dati. Dati. Je roept mensen op fu kon protesteri tegen bun beleid. Dan san un mus du tide na a dei. Ma un arki en. Fa a ben e go tegen bun beleid. Un arki. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. En daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan vannacht vijf. Ya, masra Gambo. Dan a man kari kon baka. A no tra fasi fu du. E kari nomo. Ya, yere dya, mi o taigi yu wan sani, brada. A no ibri yuru te yu de na busi yere tigri e bari, dan na angri e kiri en. Son leisi a nowtu e abi yara. Èn na a nowtu hei nownow. Want yere no, san te a man e bari kari, a man e taki a brandstof. A brandstof. Ya, brandstof, e kari den sma kon tok. Na wan brandstof. Efu a fu now dan. A opo baka. Ya no? Na manke. Dus a betre a man no e taki moro over a brand, leki fa a man ben e taki over koers, koers e gwe. Omeni a koers de nownow? A koers. A euro volgens di mamanten te yu go wissel. 9,43. 9,43. Ya, mi taigi. San dati? 9,3 euro, a dala na 7,63. 7,63. Ya, 7,63. Waar gaan we naartoe? Na, kon aksi a man di e meki bari no. Iya. A man di e meki bari. Nee, ma a man no man leg uit, dus tu sani a man no mag du. A man no mag taki moro over koers. En a man no mag taki moro over brandstof. Ma ya, ala leisi a man e taki ete. En a man abi wan wrokoman. Ya no? Di e go over brandstof. Ya no? Welly tok. Welly, Welly, orkaan Welly. Dus dati e yagi psa ini den huishouding, want o di brandstof opo, huishouding e bari. Yu musu. Yu bereken go doro tok. Mi buurvrouw taigi mi taki en huishoudboekje, a poti a doti baki. A taki na van dag tot dag a e libi. Yu musu, yu musu. Want efu a e hori bij fu a huishoudboekje dik so, fosi den kan na neks e skrifi moro. Buurvrouw taki te a skrifi, want efu den prijs e tan wan, dan yu abi huishoudboekje, dan yu abi wan buku kande yu kan gebruiki heri yari. Kande 5 yari srefi. So, ma taki now, na ibri, ala mun a mus bai wan trawan, want a e skrifi tumsi, want ibri yuru a mus verander prijs. Fu seti a budget ini a oso. Dus a taki a no e gebruiki huishoudboekje moro. Dus nownow na fa a go, a go. Dus un fu a programma e taigi DDB, taki DDB, yere, vanaf tide, no taki over brandstof moro. No taki over koers. No koers, ete wan tra sani toch. Sociaal, a sociaal, fa a sociaal toch? A sociaal akkoord. A contract. A contract. Yu no mus taki, want gemeente Landsweg e kisi mankeri. San psa dape? Gemeente Landsweg e kisi mankeri now. No, no. Mi e taigi yu. A e peil uit. Mi e taigi yu, èn mi denki taki den man dape, den man taki den man fosi, ya, nu niet meer, den man taki den bo waka a Waterberg. Bergi. Suma? Ya, Bergi toch. Watra Bergi. Watra Bergi toch. Arkiman, lukuman. Yongu, wan sani san e psa nownow. San miti en. San miti Watra Bergi. A musu, a musu. Iya, want den man ben abi verkiezing toch in Rep. Ya. Ze hebben hem weggestemd. Ya, serieus? Iya. Dan a man denki dati a ben popi so. Suma? Dati a man ben denki toch. Suma skopi? Want a man, san mi begrijp, a man de gekozen, dan a man go a coalitie toch, dan a man taki mi popi, ma a man go verkeerd. Èn dan fa a man si taki a no popi. Yu sabi, dan a man feni taki den sma fu en wisi. Den wisi? Iya. A man taki a no e go a partijgebouw, a no e mui nanga den sma. Ma, yere no. A e frede gi en libi. Ya no? Iya. Ma ini a assemblee, suma poti a man dape? Suma poti a man dape? A den srefi sma di a man e frede fu den. Ma yere dya, o di yu lopen over. Want het is overlopen. A man ben de a V7. 100% overlopen. Ya. A man lopen over. Go a DDB. Èn ma mi e bedoel taki yu no kan si wan maka, dan yu tyai ai go go trusu nen. Yu no e ferstan tori dati, brada Ruth, arkiman, lukuman, disi no kan, want dan yu ben wani taki wan sani. Ya, want mi begrijp taki Sensi yu lopen over go dape. Na broko yu broko. Splijt zwam toch. Splijt zwam e panya yu. Want dan yu panya. Èn yu klari, yu nownow, watra bergi yu na niente kapito. Yu klari. Je bent vlees nog vis. Ya man, helemaal menoti. Na menoti. Menoti. Yu e ferstan. Want dan san e psa, èn yu sabi san wani taki overlopen? No. Dati wani taki yu e hori uitverkoop fu yu achterban. Èn den sma no lobi a sani dati. Nee, den man no lobi a sani dati, nee. Nee, na uitverkoop. Uitverkoop dape. Persoonlijk gewin. Na dati e psa. Yu e ferstan, arkiman. Dus a resultaat san a man kisi, na a wroko di a man go wroko sama nanga DDB. A no nanga NDP a go wroko sama, yara. Nanga DDB. Èn yu begrijp a man dati, te yu ben luku ini a assemblee. Winsi den man taki, eigenlijk den man taki sani san no tru. A man e taki het is helemaal goed, want mi sabi a sani, a jaarrede toch? A jaarrede, a jaarrede tori. A taki wan sani dape. A taki wan sani, èn fa a man go tnapu dape, yere a man. A jaarrede ben tranga. Dus a man druk a tranga. A tranga. A tranga. Na so tranga tan. A so, ma den sori en ook tu fa en tranga. So, we no de sori en, want a splijt zwam regeri nanga en. Mi e taigi yu. Yu e ferstan toch? Mi e taigi yu. Èn den sma feni taki watra bergi tyari den go meki den man boutariseer den. Dus a woekerplant toch e dringi den brudu, fremusu. Mi e taigi yu. Te fremusu e dringi brudu, dan e wai winti gi yu, no e firi. Yu sabi toch. Èn enfin tu yu e si dati ala den sani, a lemboliseren. Dati a leri bun, yara. Dati a leri bun. Want te a man go dapu dape. Iya, a man e lemboliseri verschrikkelijk. Continu. Iya, want dan luku san psa. Yu ferstan. Te a man taki wan sani. Mi no man begrijp, God forbid, san a man taki so wan sani. A man taki, hij blijft lid van de partij. Ma a no e tan namens a partij ini Nationale Assemblee, dus Granlanti Krutoso. Ya no? Iya, dus mi no e begrijp a pisi dati. Dati mi no e grabu ook tu, yara. Dus yu e tan lid, ma yu no e de leki lid dape. Dan leki suma yu de. Dus san mi e begrijp, dus fa a Sabina wini toch? A Sabina na voorzitter fu BEP. Dan kon taki a man de ini a assemblee. Dan a man taki wan sani. Dan namens suma yu taki en? Namens ensrefi? Of namens BEP? Suma, watra bergi. Watra bergi. Dan na namens ensrefi, ma yu a lid. Ma a, nee, èn a Sabina kan kari a man kon taki yere no. Kon yu no taki sani fu BEP. Dati mi e bedoel. Iya, ma na dati o psa. Dus want a man taki, hij gaat zich wijden aan zijn gezin. Yu sabi toch? Dus now, dus san a man e du? Ferstan bun, arkiman, lukuman. Nownow a man bereken mi doro a einde fu a rit. Dus dan mi o prakseri misrefi now. Wat ik nog binnen kan halen. Dati na a bedoeling fu a man. Yu e ferstan? Want wan yari ten na Saramaka a man ben du wan uitspraak. A man ben taki efu a no teki den zetel ini a binnenland, a no e du mee moro aan politiek. Ma na fa now? DDB sori en taki, dati yu ben taki toch? Dan mi e naki yu panya. Dati? A dati miti en. Dati? Dus disi na libilibi si wan maka, dan yu tyari ai go trusu en. Dus efu yu luku en bun, dan den sma fu BEP srefi sori a man taki yu bent waardeloos. Yu na niente kapito. Want efu yu kisi 74 stem nomo. Je bent waardeloos. Dan tra man kisi 134 something. Iya. Dan ondro nyan den man e kari a sani. Ondro nyan wi e kari a sani. Dan yu na voorzitter. Iya, dus eigenlijk dan a man e go ini a verkiezingsstrijd. Yu sabi bijvoorbeeld Robinhood o plei nanga nationale elftal fu Brazilië. Yu sabi toch? Dan te yu e go, yu e go fu no lasi furu. Ma yu sabi taki yu o lasi. Oh, dus dati ben psa nanga a man tu. Dati miti a man. Oh, dus a man sabi zeker taki efu mi go, a Sabina e wini mi gewoon. Want mi no du mi best. Dus mi no sabi. Nee, a man no du en, a man denki ini ensrefi, mi no tranga. Nee, mi no tranga. Want na dati a man e taki continu toch. Tranga, tranga. Tranga, tranga. Nee, ma a man sabi taki mi swaki. Mi seri den sma. Dati. Dus nownow a man sidon e sus en geweten. Oké. Dati mi denki ook tu, yara. Mi e taigi yu. Èn te yu si den sortu sani disi. Ma yu sabi Fene ben warskow en wan yari ten. Taki libi na sortu sani di yu wani du. Yu sabi toch, fu vrij datra disi, wan systeem kba, meki un handhaaf en, dan safsafri, want we zijn nog geen zorgstaat. Dus un no man panya a sani so, want un mus ontwikkel, we hebben een achterstand in te lopen. Yu sabi, paipaiman, yu sabi toch, den man ben pai brasyon, yu sabi, wan lo moni di vorige regering Bosje ben leni, dus ala den sani dati mus kon regel. A staatshuishouding ben kon poti bun. Yu e ferstan, dus fende ten a man taki dan yu no mus bigin feti nanga den sani di. No suku fu skori, safsafri un e go. Yu sabi, Masra Lashman ben abi wan sani e taki toch. A taki te yu e lon, efu yu e lon leki sekrepati, yu e si ala sani. Dan yu e go zeker. Ma efu yu e lon leki wan dia, yu e psa sani di belangrijk. Yu e lon psa en. Èn dati psa nanga Watrabergi. Ya toch. Want a fasi fa, ya, want a fasi fa a man ben leg uit. Ma a ben seki over a volksgezondheid. Dan a binnenland, soso probleem, dan yu na datra. Dan yu a datra. En God forbid. Eigenlijk a partij fu yu na binnenland. Dan yu no e du niks. Yu no e du noti. Noti. Dan yu kon leg uit a yari tranga. Tranga san. A man ben wani puru a binnenland sortu gezondheidssani toch. Fa den man nen. RGD? Nee. Du fu Jan van Maaseik, o di sortu sani. Yu e ferstan? Den broko e de nanga den pôti sma dape ini a ben. A man ben adviseri di a regering taki yere broko. Ya. Serieus? Ya. Dan a man klaar tu. Dan a man klaar. Yu no kan libi so nanga den sma toch. A no kan toch. Wan sama dan o mus lon, san e lafu. A musu. A musu. A musu toch. We disi a politiek Sranan. Meneer. Dati wani taki. De rest is gewaarschuwd. Ala man di go wroko nanga DDB, want a nanga NDP yu e go wroko. Yu e go wroko nanga DDB. Èn o di go wroko nanga DDB, ben je gedoemd te mislukken. DDB en a orga DDB. Ya, ben je gedoemd te mislukken. Altijd. Altijd. Yu e naki panya. Seigi no dape toch. Seigi no dape toch. No, a sani dati no de, ei. Seigi no dape. Voorzichtig nanga a wortu dati. Dati no de, ara. Na no de? Nee. Na no de srefsrefi, mi mati. Echt niet. Èn dan yu e si na doro a sortu politiek disi meki yu e kisi den nogosi. Want dan yu houdt corruptie in stand. Yu sabi toch? Dati vooral. Sociaal contract e naki panya. Ala sortu sani. Want luku san e psa a Siana baka. Yu e si toch? Na den doro disi. Iya, den sortu sani disi. Ma a bond fu Asiana no sluit aan na wan moederorganisatie. Ya toch. Den man de na, fa a man de baka. Fa yu e frede fu kari a orga, CLO. Ya, Sribento toch. O, Sribento Lagarde. Sribento Lagarde. Ya, pe toch, a man dape toch. Sribento, mi arki bun fu a man, Sribento Lagarde. Yu sabi toch, schuifkas. Meneer. Ya, dape. Èn a e sribi. A gersi a no wan lid bond fu a man de in actie. Nee, nee, nee. Èn sowan presi wan, wi alamala de a bigiman. Sribento srefi a bigiman tu. Dus a man no e prakseri taki alwel hij heeft zijn schaapjes op het droge. Ya, di man, a man, yongu, a sani san a man e kisi eind fu a mun. Den kan man denki den wrokoman. Dus efu a man no man moro, dan fu a man go na den betere instelling. Of den sma di a man, fa yu e kari a sani, thuiszorg. Meneer. Ma man e dya no man. Nee, tuurlijk niet. We kunnen dat niet doen. Tuurlijk niet. A man na fijn boter, yara. Fijn boter. Fijn boter, dape. Dus a man no grof boter. No, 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 no. A man wijsman boter. Meneer, na echte wan tu. Èn dan a kasi swefa tapu a boter, grati na a boter e go nanga a brede. Ya toch. Ya, schuifkas toch. San a sani e wroko. Ya. Dus a sani no e go srefsrefi. Nee, helemaal niet. Asiana na wan hoofdstuk, is ook een sociaal probleem. Èn na 7 yari kba den man e feti. Yu wani taigi mi taki schuifkas Lagarde no sabi. Alhoewel. Ma a e sribi toch? Ya, als je overleg in granlanti. Ya, a e sribi, dati san yu wani. Dan, wat wil je dan? Dus yu no e yere. En maar misschien hoort hij selectief. Of ziet hij selectief. Dati ook tu. Dati de ini ook tu. Nee, want luister. Wanneer je bij DDB aan land gaat, dan yu mus sabi wan sani. Je mag niet opposeren. Nee, ik klaar. Je mag het niet doen. Nee, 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 nee. San a DDB leg uit, dati yu mus voer uit. Ya. Yu na niks e leg uit. Dus te a man kaw, dan yu e kon swari. Dan yu swari, ya toch. En efu yu no wani swari, moet je eruit. Direct. Of a man e naki yu panya. Dati vooral. Dan a man luku wantu sma fu yu, dan a hari de kon. Want san mi e ferstan, san BEP. Want Masra Asabina taki BEP e de ini a coalitie. Dati a man leg uit. Misschien is het ook zijn beurt. Kan de, yu no sabi. Oh, na beurt e prati toch. Ja, toch. Leki fa den man e feti binnen a paarse bedrog. Ja, ja, ja. Yu sabi toch. Na beurtelings, ja, ja. Ja, beurt is het. Nownow den man dape ini a paarse bedrog no man kon na bad. Nee. Tra man no man kon na bad, dus dan yu e begrijp taki na probleem. Bokswedstrijd dape. Ja, bokswedstrijd. Dus yu bereken taki BEP du en tra fasi. Ja. Den man hori verkiezing, Asabina taki wi e de ini a coalitie, dus het is nu mijn beurt. Ja. San a sani e wroko. Ja. Dus wi ben benieuwd, arkiman, lukuman. Wi e luku efu a sa de so, leki fa Masra Asabina e taki. Yu sabi toch? Ja. So, ma dan wan tra sani, eenmaal wi e taki den politiek sani disi, dan yu sabi taki Masra Bordeaux ben aksi fu miti nanga Masra Chan toch. Ja, dati mi e begrijp ook tu. Yu begrijp? Mi begrijp a tori dati. So, dan, ma yu abi sma di e leisi, dus yere dya. Yu abi sma di e leisi bepaalde sani, e gi sani en eigi wending. Èn dati na wan takru siki. Ja. Yu sabi toch? Dus dati. Dati takru moro konkru. Ja. A siki dati na wan sortu dyarusu. Dus dati. Èn dyarusu na wan farlek sani. Ja. Odi Masra Bordeaux no gi an taki a wani go wroko sama nanga VHP. Masra Chan no gi an taki a wani teki Bordeaux leki lid. Ma yu mag taki nanga ala sma. A man seni a man toch. Ja toch. A man seni a man toch. Dus dati wani taki, brada Ruth, arkiman, lukuman. Dus efu mi nanga mi buurman de, dan mi no mag gi mi buurman odi. Altijd. Mi no mag taki nanga mi buurman. Altijd. Dus efu wan sma si mi na strati, a sma taki Masra Gambo, fa fu yu, dan mi taki nei, Jerry, mi no losti yu, yu no mus taki nanga mi. Of yu pars, mi no e taki nanga yu. Ja. Mi e taki nanga yu. Mi e taki nanga yu gewoon. Wan libisma toch. Efu mi fadon na strati, suma mus opo mi? Na a sma di kon miti yu yara. Ja. Dus yu no mus meki feyanti. Nee. Ma mi e warskow fu a presi disi, taki den sma di e taki sani los en vast. Ja. Ja. Meki den no du dondon sani. Want dan tamara den o beti den finga, den no feni brudu. Dati. Un mus luku bun. San a sani e wroko. Ja. Ja. Dati na 100% so yara, Masra Gambo. Ja, uiteraard. Yu e ferstan, dus den man go taki, Masra Bordeaux taki a wani sabi fa a structuur fu VHP seti, a bedoeling fu VHP, fa den man e denki. Fu tyari a kondre. Fu tyari a kondre. Het gaat om het land. Ja, dati mi e begrijp. Omgekeerd, Masra Chan ook tu leg uit, den man taki. Dat mag. Ja, altijd. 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 Dati na tori, Masra Gambo. Ja, dus a sani dati a no wan probleem. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Maar ja, Masra Gambo, yere no. Wan sani san e irriteer mi. En mi denk wan lo Srananman ook tu. Ja. Na den blok, yu sabi den blok san den man poti tapu pasi tapu. Ai, na te yu go na Van Hogerhuysstraat dape, kon miti highway dape na wan broki. Ja. Zonder den man no tyari niks waarschuwingsborden. No wan waarschuwingslicht no de. Dus efu yu e rij neti. Dati is definition. Iya, waarschuwingslicht no de. Noti, noti. Èn a sani no e hori thuis dape. Mi e taigi yu. Yu sabi san mi e luku a sani so. Den sortu bigi bigi blok disi. Yu e poti den fesi glazen gebouwen, grote glazen gebouwen, luchthavens, fesi banyi. Dati wani taki wan man no kan rij nanga bom nanga en wagi gwe ini a gebouw. Nanga den sani fu pleeg wan terrorist. Yu sabi, odi wan no terrorist, dan yu abi moi sani san den man e seti. Yu sabi toch. Mi e bedoel, wegmeubilair moet een sieraad voor het oog zijn. A sani na den man e kari wegmeubilair. A bigi blok dati. Kande wan man ben abi tumsi furu smenti nanga santi. Dan den man taigi a man taki kon smenti wan blok poti, dan yu teki a nyan. Yere no, mi o taigi yu eerlijk. San mi ben begrijp, a sani dati ben poti tijdelijk. Niet altijd. Tyin so den man poti, alleen sori a volk taki yere so yu mus rij. Ma den man poti stoplichten dape. Dus te yu rij komoto fu, kon taki Latour kon, komoto sei. Na eerste sani san yu e luku, Masra Gambo. Dan yu e bigin luku den faya, want rood nanga groen. Yu sabi sortu baan yu mus teki. Dan yu no e let op moro dati wan blok dape. Nee. Èn yu no abi tapu a blok srefi. No wan niks no de, no wan ferfi no de, noti no de. Dus dape, dus leki fa a ston dede, a sani dede tu. Want yu sabi mi oto e drai panya dape. Meneer, te yu rij go dape, a sani fu yu naki, yu onderstel klari. Yu klari. Dan suma e pai yu? Suma e gi yu wan sani? Èn yu no abi leri no, bepaalde man e taki ya, den man e rij roekeloos. Yu no abi rij roekeloos. Want yu e kon vooral neti. Neti, a dungru dape. Tori, a dungru, ya. Yu no e si neks dape. Dus wan pikin mistake san yu meki, yu gwe na en tapu. Yu klari. Ma mi dati no e rij dape, yara, mi frede fu en. Mi frede fu rij dape tu. Nee, mi no e rij dape. Mi no e rij dape tu. Want yu begrijp tak' wan, yu kan lasi yusrefi wan seconde even. Ja, toch? Dat kan gebeuren. Ja, toch? En dan yu go tegen a sani dati aan. Taigi yu, dus mi feni dati den district, fa wan nen, minister fu DC-minister. Minister nanga meneer Wip. Iya. Un go check a tori. Un check a tori, want desnoods, yere, un schilder a man, un ferfu a man. Un ferfu en, poti den faya a tapu, en op gezette afstanden. Dan den man e aan, uit, aan, uit, dan yu e si taki a e gi aan taki gevaar de. Yu sabi toch, na a sani na leki tapu wan baan toch. Yu sabi, yu e abi fu begeleid. Dus yu mus yepi begeleid. Dati yu mus du. Yu no mus libi a sani abra gi den man di e rij. Dati toch, want dati no kan. Want den man e geef aan nomo taki yere no, den man e rij roekeloos. A no tru. Want neks no geef aan. Dati san mi e feni erg. Ala den man disi. Den man go na dorosei kondre tu, yara. Den man si fa sani e wroko. Te den man, te yu go na dorosei kondre fu a wiriman, na zeker 300 meter a fesi, dan den man e geef aan kba. Dati yere wan sani dape. Yu o miti so wan sani. Ja, toch. Ma ze moeten gaan googelen. Yu no mus teki a internet fu du tra sani. Mi e taigi yu. Te yu e luku den sani, dan yu go Google, dan ga je mee met de tijd. Want we leven a no stenen tijdperk we libi toch. Ja, we libi ini wan computertijdperk. Dan moet je meegaan. Sommige modern sani de. Luku bijvoorbeeld pe den man e paspoortcontrole toch. Coronie, Nickerie toch. Luku fa den man seti a sani so moi dape. Yu e si san yu sa. Ja, toch. En mi wani taki wan sani, a sani, un ben taki en kba fa mi, man. Efu yu go na Nieuwe Weergevondenweg. Iya. Yu sabi omeni yari kba den man e feti nanga pasi dape. Den man libi a heri rommel so dape. Ma brada Ruth, a pasi dati no meki. Nee, ma moni no de. Yere no, dan suma yu e hori voor de gek? Dus Nieuwe Weergevondenweg, yu meki en gewoon kwart. Dan yu libi en. Dan yu teki Coesewijnestraat. Dan yu libi kwart baka. A sani dape feti. Dan yu go na Zwartenboombrugstraat, want mi si neks de dape ete. Soso den wan paar hek sani dape. Neks den man e du. Iya, Sophie Redmondstraat tu. Neks den man e du. Fromu masini e wroko dape. Ala so, ma wi o taki a tori ete. Iya. A tori dati un mus taki, man. Un mus taki a tori. Unu fu a programma disi un feni taki te yu de bezig nanga wan project, klari a project. En dan yu e teki a tweede wan. Iya, klari a wan. No, yere no, san den man e du, na ston den man e iti den sma ai taki yere, wi o werken. Wi o werken. Ma a no kba ete, a sani no ben kba ete, famiri. Wi o werken niet. Dati na a tori. Dati na a tori, ya. Dati na a tori. Dus dan arkiman, lukuman, dan yu begrijp dan ala den sortu nogosi, dan den sociale erupties, dus dati wani taki sani no e waka, mama e hori ana na ede. Yu sabi, pikin no e arki mama moro, want rolmodel no de ini a regering. Yu sabi, minister fu onderwijs no de. No. Wan man de dape, a man e feti nanga volksgezondheid, a no man klari dati, dan a man e luku abra skotu, e luku onderwijs. Yu sabi toch? Dan na soso e dati. En dan nownow san e psa, den skoro, skowtu srefi a no furu nanga skoro pikin. Skoro pikin. Yu sabi fosi, te un ben de feyanti fu wan skoro, dus sportief feyanti. Dan un e plei bal of slagbal tegen unsrefi. Yu sabi. Ma now den man e waka nanga scherpe, nanga nefi, scherpe tuig. Feti. Fu feti. So. Dus moord kan fadon. Dus skowtu e begi den mama taki den taki nanga den pikin fu den. Yu ferstan? Want disi no kan, disi no bun. Yu sabi toch, want dan na ogriman yu e kweki. Ya, Masra Gambo, mi o taigi yu eerlijk, famiri man. Yu a leti, den ouders mus taki nanga den pikin. Ma a situatie na kondre, a mama e go hosel. Ya, ten no de. Ten no de, te a mama e kmoto, a oso a mama e kmoto 6 yuru, half 6. Dan pikin mus go 8 yuru na skoro. Fa un go taki nanga en? Èn libi fu dati kan a mama tu dri wroko, dus te a pikin kmoto na skoro, a mama no de fu fanga en. Nee toch, neks no de. Want na tu dri wroko. A sani na Wild West now. Na Wild West. Wild West dape. Have gun will travel. Mi e taigi yu, dus a sani na situatie e meki ala den situatie de so. Dati pikin go nanga nefi na skoro, want a mama no e go tyeki ini a tas. Nee, a mama no man go, ten no de, want a mama mus feti gwe fu go teki bus. Dus dati. Den bereken taki weli e psa kba ini a huishouding. Ook tu. Weli e gi den mankeri. Ala den wan dati. Mi e taigi yu, ma ya, Masra Gambo, yu e si ook tu, wi si a 92 jaar of 80 jaar. Te den man kon ini oso. Den man na trobi nanga yu. Terwijl a sma dati na yu granmama, yu sabi fosi na granmama. Nee, granmama, God forbid, yu no kan du dati nanga wan pôtisma. No boi, a no kan. Mi e taigi yu, ala den wan dati, mi e taigi yu. Ma ya, masra Gambo, yu ben taki a tori trusu yu anu go ini a gron. Iya, en dus ya, trusu, yu sabi toch. Iya, want dan yu a Srananman di e meki muiti. En dati mi overtuig mi. Ya toch? Ya, pe a man e sori mi taki a man e poti brambi ini pati, ala sani. Ya toch, ya toch. Yu sabi toch. Wan Srananman, dus dati wani taki den man e volg a voorbeeld. Ini wan man, dus efu yu trusu yu anu ini a gron, yu prani wan sani, dan yu kan lever gi a man dati tu. Dus na so a sani e go. De ene hand was de andere. Dus yu e strope, e meki ala den sani na kwaliteit sani. En so yu kan meki yusrefi economisch weerbaar. Dus na wan man miti mi na strati yara. Dan a man stop mi. Un miti na wan supermarket, a man ben go lever. Dan a man stop mi. A man taki: "Brada, trusu yu anu ini a gron, na mi skreti." Dan mi go, dan mi nanga a man taki, dan a man bigin leg mi uit fa a man e meki en swa sani, a man e meki en stroop. A man e prani en markusa, ala sani a man e du srefi. Iya. Dan a man, dan echt Srananman, a man e du en best. A man e du en best. A man no e wakti pakket. Nee, helemaal niet. Dus hij maakt zich economisch weerbaar. A so a sani e wroko. So, we arkiman, lukuman, dan un kon doro a kba fu a programa. Iya, dan we bari odi. Dan we taki wan sani, we go baka, mi e bigin begi unu taki ini a verkeer un hori rekening, want sowan mama sani psa. Sonde brekten foto, bijna oto no e rei. Toch sowan bigi aanrijding psa baka. Nyunyun pikin de betrokken. Yu e ferstan? Dus mi e begi unu, un rei defensief. Un hori rekening. No bereken taki a voorrang e tan ini yu broekzak, a yu abi en. No, no. Rij defensief. Rem even af. Luku hoe of wat. Winsi yu a leti. Ya, meki un hori rekening nanga un medeburger. Meki un no e rei leki a asiwagi un e rei. Yu e ferstan? Dus un e lon nomo zomaar door mekaar, un e swin toch. A so a verkeer e gersi yara. Te yu e si wan liba, ala man e swin door mekaar. Ya. Regel no de dape. Nee, regel no de. Dus mi e begi unu, un hori rekening nanga a pisi dati ini a verkeer. En dan san mi o taigi unu. Trusu yu anu ini a gron, prani wan sani, meki muiti leki fa a Srananman disi e meki muiti. Laat je niet bauteriseren. En a moro prenspari wan, lemboliseri niet, want dati no e tyari go no wan presi, want dan na ori yu e ori yusrefi a spotu. En dati yu no mag du, want den man taki, te yu mati e kori yu, a no e lafu. Ya, en efu yu mati kori yu, yu flaw. Ma efu yu kori yusrefi, yu dede. Yu klari, dati na voor de gekhouwerij toch. Dus lemboliseri niet. Ete wan leisi, trusu yu anu ini a gron, prani wan sani. Mi e taki soso lobi, a mus toki e tyaila, a kusanin karo kwe. Dati wani taki, un alamala den Srananman, mi lobi unu. Ya, en un fu a programa disi lobi unu. Saamhorigheid, soso lobi leki fa un taki. Mi nen na Masra Gambo. Dan un de baka te woensdag brekten 1 yuru. En ala den neti Power TV, 8 yuru a neti. En wi e begi excuus tu taki wegens technische storing, dan wantu sani ben go even verkeerd ini a studio, ma no neem un kwalijk, wi e herstel. Ya, Masra Gambo. Fosi mi tapu owktu, mi mus leg den sma uit. Un no trowe doti tapu strati, tapu yu pransi srefi yu no e trowe doti. En un sabi, un alamala, un lobi un kondre, Sranan. En te wi e weri wan trui, wi e si I love Su. En yu sabi, nownow nanga maskita tori, BOG srefi de bezig nownow, e gi trainingen, e leg uit den presi pe watra de, ini bakina, un ruim den sani op. Dan un sabi zeker, no wan siki no e kon. Mi nen na Masra Ruth. Ya, dus voorkom dengue. Ya, natuurlijk. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Preacher man, don't tell me heaven is